Kibit nam sia disgustium. Bella premunt hostilia, da robur fer auxilium. Uni trino que Domino sit sempiterna gloria. Civitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin. Dapot pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu at ing sasabian ning Indung Santa Iglesia, king atin kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot makananu ku kayang anggampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ko, yabe mu ku sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning Anak mu. Ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa, makiabe ku keka king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu, saslang maslag, ding pusu mi mitmung tamat, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu salang panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi kapnuan mu ngan, ding pusu mi kapnuan mu ngan. Mamatula yu daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Ginu, kukutang mu ninu pu ika. Dios a alang angga kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran, nga mu. Mawad ka't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku kekayu patutu. Yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli. Kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu, ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika kikilala ra ka anti murin. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nokayan, mayumu kakung pusan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku. Ninuman kanaku makipanagyu, bunga na dakalan at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang pinebang ke. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine. Ing kaku takman dalise, ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake detang magimbut nu babang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang manye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus ning yatu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan, Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu. E ku balu. At ika pu, Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku, nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Uling ika ing puri ning anggang mayap. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ko. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Kambe ning lugud da keka ning angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Kambe ning lugud mu king kekang sarili, manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ko. Manalangin tamu. Dios ko, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta, kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu at kaisipan, lubus na kang alugaran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king datil mung kalawat, amanu mu ipagdiwat ing lub kung mipakayap, amanu mu ipagdiwat ing lub kung mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti na nang e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mung kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atiu na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning patutu mu king mapalad a mapanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus, ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing malugang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie meng sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie-babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, bunga na nganyan ning mapamakalulu mung lugud, Jesus ku, tanggapan mu iting pasalamat ku. Kaybat ning makabang panaun, karimbla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawang ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus. E ka ministilan a naku, ing dakal a kabiasnan ba mu kung ganap a pamatulan. Makagyu na ing pakapalsintan mu ku, igkas mu ping e panlelayan ngeni, kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayu indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggalang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninu man para kung tau. Pasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad karing dakal, e ka mikakunung mamawad. Pitutulun kung bina ring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili. Ing king aliwa igkas mu pin kakung makanyan. Alang ditmang kunwan at kitnwan kapakumbaban. Inggil karing kaluling buri mung patulan. Karing salunan a akakit mung magkakasakit. Karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan. Karing kakaluguran mung makalawe, at pita mung mibalik tang makiagum keya. Pakisabi mu ngan kaku kataya mu man amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kaiduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamit nanu mang grasya? Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manamdaman kang katas lub, kanwaring kaselan na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis kalub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan. Ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua ring banal ampong mikakaragul a santos a migasal mu naman anti kaniang kaniting atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnon kapakumbaban, at ditak-ditak akabiusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap na ning katawan mu't kaisipan. Antimo alimbawa, ing kealang kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu, nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanu man pigampan? Pagsulit mu sang salesayan kaku. Nanu ing gigyagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Ing sang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai. Kakaluguran mu o pekapun? Nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela? At king kaku, e ka wari manamdaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung minsan lubus da kung kelingwan? Pasiag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu. Itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan, igas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayumuan, nu man karin ing buri kung sukat karela. Manamdaman ka waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, ing pun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, bang keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manamdaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu, e ka la rung misisindakan? Manalig ka kaku, atiu ku keka, ni ku keti siping mu. Akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwalan la mangadarayu keka? Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunuan ing mibalik la lub keka, nung e la ring makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka man bage pitutulan a buring pibalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Pasiag mu itang ibat napun o ibat king tauli tang pamiagduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung minsan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapaid ing insil a salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita. Metung a sulat a patuyag, lugud at kapalayawan. Mekatalaru kang nanumang bage masulit talintingan. Mikabus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, mangapeparakil keka. Ayo intang king uli niti, e mu pabatas. Kaku ing kapasalamatan, layun igkas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man bayu-bayung kalam. Pablasang ing darapat mayap, buyut nang miablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka man nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau, malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios, ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaranan. Bitasan mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne ing bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miyumang basan itang librung mekakutkut king kaukulan mu. Ing e na ka man makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya misubli lub, layung makipanusik miyumang ketang taung anggang ngeni lalawan mu pang anting kaskal mu uli ning likung depat na keka? Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu, anak kaya. Balikan mu na ing kekang pipagaralan, Dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi, ikatang adua. Keting magdili-diling santuario king ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa Indu ku, ambat Indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas, king lalu pang malugud a pusu at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitisan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangain ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatut ka't samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku, daing kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makagubyang dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at daralangat ko ring mata ku, kanyang magdili-dili ning tabernakulo, a nung nu ku dara ing bihag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ikeng inatbus mu, ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Melang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku, yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu, king uli mi. King luang daya, a bibu ning dibinung pusu mu, daralanginan da ka, o mayumu Jesus ko, uli ring e manalangin keka. At king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ko, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning keyalan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalang-galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kaniting lalung mangailangan king grasya mu. King asalag ding dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilanman. Itan ikala mi king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalanang pasalamat, ampo king kapanalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalan pusu nang Jesus. Kayumuan a Jesus, king mipnung kababan lub, ani ke pu makasiklod king mal mung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banalan a pusu. Mag-ari ka sa kekami kapilanman. Keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu na sang ing kekang Espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinislisan a pusu nang Maria, Reyna ning Kapayapan, italakad mi ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipagari, king kabanal-banalan mung pusu. Bang keta king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya't mipaligayan kapilanman. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanlualu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku. Mamaus la ding dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu. Karening inatbus mu. Mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mitmu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na na kung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiadua ngan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mu ing dapat yang patutu kaniti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu rin arapan mu ipangaku ku. Dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan keka. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan at ati ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kong yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. Ing ganap kung kapasalamatan a bipnang sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estadu. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina, yaku, musmus ku, at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku atiu ka siping ku. Sasalpantayanan ku ing magkapilit ka, king e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, magmuka pu kaku, ya nasa. Ay, nanu pung kanta ku? Ay, nanu ya pung kanta ku? Sige. Sapung Lord Jesus. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui. Praestet fides, supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis. Omne delectamentem in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuicassimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Ipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Ipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Ipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Ipuri ing banal at e mimusingan a pangakagli. Ipuri ya ing banal at e mimusingan a pangakagli. Ipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Ipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Ipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Ipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Ipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Ipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Ipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Ipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Kalakad ta pu. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintong mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan ming pamagtugulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyu, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Cortez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Ramona Cortez, Melania Nakpil, Luz Angeles, Maria Macalino, Lourdes Escoto, Teodora Yalung, Donna Dimabuyu, Marina David, Celia Rivera, Merlina Luzong, Rita Luge, Nancy David, Rosalina Butchu, Lourdes Tolentino, Elizabeth Mendoza, Net Dimalanta, Teresita Pineda, Leila Batak, Luz Pasion, Razel Gomez, Rosana Torres, Catalina Calub. Kapasalamatan da ring Orders of the Discalced Carmelites, Secular of the Most Holy Trinity Community, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Jane Ferreras, Justin Vanessa Suba, William John Del Suba, Willard and Daisy Mercado, Mr. and Mrs. Tenten Samia, Mr. and Mrs. Frenny Perez, Yolanda Nakpil, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Marisa Fernandez, Paulette Galang. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya, anti mu rin i Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Mr. Antonio Borlat, Nestor and Delita Basilio. Birthday blessings para king 13th birthday nang Ann Lorraine Alvarez, Aliana Bonifacio, Maria Puno, Beth Hoben. King alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Joselito, keng kayang first death anniversary, Herminio, 40 days nang Peregrino, Danilo. King alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Arsenia, Ines, Soledad, Maria, Ruping, Valentino, Marian, Clarinda, Janjan, Pedro, Jose, Aurea, Jose, Rogelio, Reynaldo, Luz, Alfredo, Virginia, Conrado, Shekinah, Vicente, Juanita, Segundina, Javier, Bienvenido, Brigida, Julio, Richard, Manuel Senior, Arturo Senior, Isabela, Rosalina, Maida, Milagros, Francisco, Silvestra, Anthony, Elpidio, Francisco, at Natalia. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu ngeni king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king pamagdebosyun tamu king Sagradung Pusu nang Jesus. Kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, idaun taya naman iting misa para king kafiesta na Santa Teresita ning Niño Jesus, o mas balu ta de naman, Santa Teresita ning Lisieux, metung a birhen at kalaturu ning Simbahang Katolika, kapamilatan ning keyang panalangin, aduan tamu king sana saupan na katamu kening krisis at pandemyang daranasan tamu. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at parating atyung Ibpa, ing maingat mung pamanantabe miraras karing sablang suluk ning yatu, at mumutus karing sablang bage king e pasabing upaya. Inya agyang ding kagutgutan at kapahamakan ning kasalanan, e ra asira ing malugud mung tangka. Kapamilatan ding panalangin nang Santa Teresita, saupan mu keng magmasusi kaniting Eukaristia, at king lugud ning mal a Anak mu, kamtan mi ing kaligtasan at ing kamu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Baruc. Makatuliran ya ing Ginung kekatamung Dios, dapot anggang ngeni, atyu tamu pa king makarine kabilian. Itamung memalen ning Juda at Jerusalem, pati na ring ari tamu, ding pamuntuk, ding pari, ding propeta, at ding nunu tamu, uling mikasala tamu king Ginung kekatamung Dios. E tala tiparan ding utus na, e tamu mekiramdam keya, e tala tikian ding tuntunan a binie na kekatamu. Manibat na kanitang linwal na la ning Ginu ring nunu tamu king Ehipto, e tamu menatiling tapat keya, at e meging mapamintu keya. Kanitang malambat nang panaun, inyang linwal na la ning Ginu ring pipunpunan tamu king Ehipto, ba nang ibie ing mabandi at matabang gabun, pinyumpa na katamu king kapamilatan nang Moises. At ngeni, misasakitan tamu, pauli ra detang sumpang deta. Birian tamu ing e tamu mamintu karing amanu na ning Ginung kekatamung Dios, king kapamilatan da ring propeta. Itang kaburian tamu, ya ing tiparan tamu, at marawak ing depat tamu. Sinamba tamu karing aliwang dios, at depatan tamu itang e na buring daptan tamu ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. O Dios ding paganu, kekang bansa karela yang liban, ing banal mung templo karela yang lepastanganan, at kasiran ing likuan da king Jerusalem. Ding katawan da ring kekang talasuyu, karing ayup gewa ra lang pamangan. Ding bangke ring kekang talasuyu, gewa ra lang pamangan karing animal na ning yatu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Ing daya da ring kekang memalen, pepayagusan da anting danum king Jerusalem, at ala nang mitagan, ban karela mangutkut. Meging pikalyan kami karing kasiping ming bansa, lilibakan da kami at pituya-tuya. O Ginu, nu pa anti kaluat ing mua mu kekami? Ing mua kekami ala na kayang angga. Ing mua mu manatili kayang milalablab anting api. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli da ring kasalanan ding kekaming pipunpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing matam. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, makalunus na ka Corazin, makalunus ka naman Betsaida. Nung ding mala a merapat busalyo, merapat la karin Tiro at Sidon, ding tau karin maluat no sang makasulud sirbisyu at memuntuk kabu antimong tanda ning karelang pamanisi. Lalung maragul ing parusang dugpak kekayu king aldo ning pamanukum kesa karing tau ning Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mung itas angga banua ing sarili mu? Misaldak ka angga king kalalaman ning impyernu. Nganang Jesus karing keyang alagad, ing ninumang makiramdam kekayu, makiramdam ya kanaku. Ing ninumang misakwil kekayu, sasakwil naku. At ing ninumang misasakwil kanaku, sasakwil ne itang mitubud kanaku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Pu, balu nung ustu ya pa ini, ing science, anya pung anak kami, dimdam ke nganang sinabi, "In every action, there will be a reaction," ngana. Lampi naman, tutu ya ne pu. Nung alimbawa, ing tata, bat na keng obra, o neng bayu ya mako keng obra, mengasermon ya keng boss na. Siyempre, muli ya, mapali ya buntuk. O neng ya pang kasagana nang misis, ngana, "Darling, migsweldo na ka, ala ta nang grocery," ngana. "Puros na kang sweldo, sweldo, sweldo," ngana. Mimua ya, siyempre. "Ala, ala kung pera," ngana. Ing mikamuanan a misis, magbuisi iya. Makananu, lagi lutu, ne pu, ala yang groceries. Anya pin anyang datang la reng anak, mo king kagulu, ngana kaya, "Ma, lual kami." "Lumual kayung ating COVID," ngana. Ne, kabusitan, ne pu. "Bisa kong mangayawak yan," ngana. "Ken kayu, lub ko keng kwartu yu," ngana. "Ken kayu, pagkulung ko ken," ngana. Kilung no keng kwartu. Kulung mu reng aduang anak keng kwartu, numanu la. Mekamuanan la pa naman, mipate la. Nya, mipate la reng aduang anak. Dilwal la ketang sala, mitatagalan la, ne pu, mipangai la. At kaybat, dasnan ding tatang a mapali buntuk, o nang malyari, lakwas lala ing sitwasyun. Alben ye pu ita, in every action, atin pung reaction. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, o ini mu sa ing panaya ning Ginu, kareng tau Corazin, kareng tau Betsaida, "Ginu ko," ngana, "binye ku na ngan kekayu, pepakit ku na ngan kekayu, penaral ku neng mayap a balita, pekayapan ko reng masakit yu, linakad ku king mabilug yung baryu, antimong ala kekayu." There is no action. The action is there, the action of God, pero they did not react to it. Balamu mo, alang nanuman karela, alang epektu karela. Kaluguran kung kapatad, nung baliktaran taya ita, ne pu, ta kasing alimbawa ku nandin, negative ye. Nung kabit taya keng positive, arapin deng kayanakan, "Good vibes lang," ngana. Nung inumpisan me keng timan, halimbawa, kaybat tiniman na la naman ding aliwa, at kaybat linto na ing kayapan, pepalto lang ganaka, aro, ita na ing maging reaksyon na ning sabla. O ini mu waring hamu na ning Ginu kekatamu, nung makananung itamu man, makanyan mu naman sana, karing e gana-ganang kalam at grasyang pagkalub ning Apung Ginu, nu man anti kalati, ini sana mamie saya at tula kekatamu. O ini pu ing pagmasusyan tamu ngeni, i Santa Teresita ning Niño Jesus. O ting Niño Jesus, kasi Santa Teresita, ne pung kaburi kareng mangalati, ne pu. Lawen me pu ing bie na, in her life, very young age, king kayanakan nang 16, bisa neng lungub king kumbentu. At menyawad la pang dispensation bang kanita milub ya king kumbentu na ning Carmelite. At karin pu, nyang magumpisa neng magmadre, aro, tiblan na ne pu ning matinding sakit. Anya pin pu nung lawen me, at the age of 24, in 1897, mete ya. Pilan yang banua? Walung banua kilub na ning kumbentu. Nang agawa na? Balamu nung lawen me, ala naman talaga, ne pu. Pero nanu ing gewa na? She devoted her life in prayer. At ing e gana-ganang sakit, e gana-ganang sakripisyung daralanan na uli na nining kapanamdaman at sukaya, dinaun na ngan king Apung Ginu. Nya pin pu ining metung a Madre Superiora na ngana, isulat mu ngan ing e gana-gana ngayan. Inaus ne pu the story of the soul, ngana. Until anyang mate ya, akit de pu ini. At ining librung a ini, at ne karakal a tiru, simpling bage karing tau. Yapin pu ing amanuan na nitang metung a spiritual writer, e man dapat the story of the soul, the making of a saint, ngana. The little way, nganang Santa Teresita, mangalati mung bage, pero at mung karagul a impact karing aliwa. Santa Teresita would have tried to be a missionary. O yan ing buri na. Buri na pu itang munta ya karing mialiwang lugar kasi biasa ya e. Bang kanita, akalat ne ing mayap a balita. Buri na munta ya naman karing mialiwang lugar at maging yang martir, mate ya anting makipaglaban king simbahang Katolika. E makananu nang agawa ita, masakit ya, ne pu. Nya misan kanu king pamanalangin na kitnan ne ing Ginu. Ginu, ana, sabi mu kang San Pablo, kapamilatan nang San Pablo, ikami parti na ke ning katawan mu, ngana. Nukarin ku karin, buri ku maging gamat mu ku, ana, bang kanita, mag-obra ku para king kasalpantayanan. Buri ku maging bitis mu ku, ngana, bang kanita, puntalan ku la detang pekamarayu, ngana. Pero, ot makakera ku, ana. Ot masakit ku, nukarin ku ngeni, anting parti na ning katawan mu. In her dream, mekibat ya karing Apung Ginu. Atsu ka king pusu ku. Atsu ka king pusu ku. Until then, mitaus ya pung doktor o metung a matenakan king kasalpantayanan, i Santa Teresita, uli na nining librung gewa na ngeni, which inspired not only millions of people, of Catholics, dakal ing meyagyag pauli na nining malating paralan nang Santa Teresita. O ini pu ing tuturu na ning Apung Ginu kekatamu, ne pu. E naman kailangan pang mangaragul munta ku king mangaragul a misyun, o kaya manaral ku king mayap a balita karing sabla, karing dakal. Ali man e. Lawen mu i Santa Teresita, confined ya mu ketang kayang kama, pero king pamanyulat na, dakal ing metagkil kapanamdaman, dakal ya ayagyag king kasalpantayanan, at ya meging yang santa anyang 1925, at binye re pin ing kafiesta na ini, October 1. Ing kayang sulat is so much inspired by the Holy Spirit, anya pin naman pialimbawanan ya. Lawen ye pu ita, a little action of Santa Teresita ning Lisieux o ning Child Jesus, karakal da ring metagkil at mika reaction ketang kayang gewa. Sana itamu man anti ini, before thinking of so many big things, ne pu, bayu karing dakal a mangaragul a bage, neng kai we have to start ketang malati mu. Keng pamilya, kareng katubale tamu, angga itang mika reaksyun, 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 angga kumalat ya ing grasya na ning Apung Ginu. Kumalat ing keyang kayapan, kumalat ing keyang ganaka. Santa Teresita ning Lisieux, panalangin mu kami. Ing Dios migsalita at magsalita ya pa kekatamu kapamilatan ning Biblia. Aduan tang ibuklat no ring kekatang kaisipan at pusu king magligtas nang amanu. Nga tangan pung manalangin, Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing obispo at pari, manakit la sanang panaun at kayapan a pilubluban, ba reng pagaralan at pigunaman ing Biblia, at kapamilatan niti, matampang apanaral ing amanu ning Dios karing tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing eksperto king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Banal a Espiritu, ba ra katamung arinan malino at ustung pamaglarawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para karing mau karing amanu ning Dios, manakit la sanang metung a diaknong Felipe, a mipalino karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Para kekatang ngan, ding kekatang pusu, antimo ring kareng alagad nang Emaus, milalablab la kabang lilinawan na la kekatamu ring kasulatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, patalastas me kekami ing kekang amanu. Ngeni, aduan tamu ing saritang kapagnasan. Ginung Jesus, Amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ka ngening kasalukuyan karing kasulatan antimo nung makananu ka king mekonsagrahan a tinape at alak, agyaman king aliwang paralan. Ibuklat mu ring mata mi, ban akilala ra ka kaluguran, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ning kekang grasya king Santa Teresita. Nung makananu mung ketula ing pamipatutung inampang na, ikatula mu naman sanang tanggapan ining kekeng kasuyuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ini ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ne ngening penandit e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king upaya ning kekang lugud, i Santa Teresita inampang nang lubusan ing keyang sarili keka, at menalangin ya para king kaligtasan ning kabilugan a ketawan. Mananu na sanang ding sakramentong tinggap mi, kapnuan da keng lugud at pagdalang kapatawaran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu bukas, atin tamung misa pasibayung alas 7 ning abak, first Saturday ing debosyon king kalinis-linisang pusu nang Maria, panimunan da pu ring Legion of Mary 1 and 2. Iko pu nga pansinan. Masigla ya pu at mikabie ing kekatamung First Friday Mass. Uling ding pung kekatamung liturgical commission, ing liturgist tamu kambe ku, peksabian tala pu ring family choir, ding Couples for Christ, para bayan da katamu every first Friday. Kanyan ne pu. Palakpakan tala pu at dakal a dakal a salamat king kekayu pung kasuyuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.